Tornem al Clot de Vilamala per tal de fer la via del camí dels Alamalivons. Sortim de la corba dels Fenerals. Prenem la pista que baixa i seguim per unes fites fins a arribar a la carena de Serra Llarga, des d'on podem veure la paret que volem fer. Baixem pel camí directament, travessem un parell de torrents i remuntem per un camí més o menys ben traçat fins a arribar al peu de la via, que ens queda a la dreta. Un tros de caminar, més o menys pla, passem entre dos bosquets i pugem directament grimpant fins trobar un punt de pla, que és on hi ha la tercera reunió. In this secluded corner in the terminal quay where the strangers go and the natives stay, she sings, come on, break the rain.
And even some might stop and have her explain if they knew she doesn't need to entertain when she sings. Come on, break the rain. I'm saying, hey, come along. De l'altre segur, si ara aquest deu ser algú que miraràs tots els finals i ja està. Ostres, sembla més... Són tots disfrutadors. Sí. Passa que això no està assegurat ell i que no... Ah, sí, sí, mira, hi ha un altre. Ja m'estranyava a mi, digo, si està molt assegurada. I sort que hi ha bones preses. Ara ja has passat els 40, Joan? Ara estàs als 45, quasi. Has de tenir la reunió aquí mateix. Watching the buses as they pass and leave, but her back's pressed hard against the seat and she sings, come on, break the rain. Figuring a way to finally get it done. Imagine what if she ever really got into one, but she sings, come on, break the rain. Say, but how long do you think you can elongate a line? Secluded corner on the terminal quay where the strangers go and the native stay. She sings, come on, break the rain. And even some might stop and have her explain if they knew she doesn't mean to entertain when she sings, come on, break the rain.